Улууһу аһынан-үөлүнэн хааччыйан олорор эконом-маҕаһыын ситимнэригэр күн ахсын бородуукта атыыга киирэ турар. Аллараа Бэстээххэ кууһунан атыылыыр базаларга нуормалаан биэрэр буоланнар, предпринимателлэр куораттан таһынан олороллор. Оттон хаамай ыйыталлара диэн бурдук, саахар, рис, мас арыыта, социально значимые эти товардары бары көрдүүллэр, хаһаана сатыыллар. Ол онтойдарбыт наар кэлэ тураллар, быһан баҕарбаппыт, оттон быспаппыт төһө кыалларынан тааһаатыыбыт. Оттон мин санаабар сыана наһаа улаханнык тахыбатах дии санаатым. Оттон билбэтим бурдук саахар суох онон баҕар сыана биллибэтэ буолуо. Бурдук саахар сопой кириимэ суох. Мин санаабар оттон биһи ыһыантыр иһигэ турар буолан буолуо баҕар аттыбытыгар баан баар. Сылдьаллар. Улахан хамсааһын суох мин санаабар. Хас биирдии улууска торговая наценка диэн баар буолуохтаах, социально значимый туохтан табаардарга диэн, ол эбэтэр биһи улууспутугар икки көрүҥ баар. Бу торговай набаакыларга биһи ол оҥорон прокуратураны кытта рейд оҥоро сылдьабыт, проверка оҥоробут. Проверка түмүгүнэн үчүгэй, биһи атыыттарбыт, урбаанньыттарбыт сыананы тутуһаллар. Атыы-эргиэн кииннэригэр сылдьан көрдөххө, таҥас-сап, хаһаайыстыбаннай табаардарга сыана кыралаан үрдээбитэ бэлиэтэнэр. Дьиэҕэ, үлэҕэ-хамнаска кэтиллэр таҥаһы атыылыыр Туйаара Сыпандина табаарын Москваттан тиэйэн аҕалар. Кэнники киин сир атыыһыттара сыананы үрдэтэннэр ыарахаттары көрсөллөрүн этэр. Бу сайыҥҥы бириэмэтээҕи кэмҥэ холобур уже мин табаарбын кыайан аҕалбаппын диэн турабын. Таҥас-сап ыараана түөттүү мөһөҕүнэн, биэстии мөһөҕүнэн игин холобур бу сапыкылар билигин билигин былырыыҥҥыттан холоотоххо оннук курдук үрдээтэ. Ол иһин билигин кыдьык чыста барытыгар охсуу буоллаҕа дии. Тутуу материалын атыылыыр Аартык маҕаһыыҥҥа табаар саҥа партията кэлбит. Сыана былырыыҥҥы таһымтан улаханнык хамсаабата диир хаһаайын. Дьон-сэргэ кыралаан тутуу материалын атыылаһалларын бэлиэтиир. Үс күн иһигэр 30 куб хаптаһын атыыланан бүппүт. Биһи маҕаһыыммытыгар холобура мас, тимир сыаната былырыыҥҥы сыанаттан үрдүү илик. Бу түннүктэргэ, профлиска, черепицаҕа үстүү, биэстии эрэ бырыһыан үрдээтэ. Сөп. Оннуттан улахан киһи соһуйар оннук үрдэһэн ханна, ханна да суох курдук. Быйыл түннүк аҕаллым, түннүк аҕалан сытыарабын. Тимирдэри аҕаллым, черепица, профлист. Былырыыҥҥы табаардартан диэн бутахай тоҕой панеллэр бааллар, стеновой панеллэр бааллар. Сайын эрэ үлэлиибит. Ол иһин улахан остаток суох биһиэхэ. Холобура, маспыт куба первый сорт отуттуу тыһыынча, төрдүс сортаах 103 тыһыынча. Онон Дьокуускай куорат сыанатын кытта тэҥ. Бу курдук улууска сыана күүскэ үрдээһинэ бэлиэтэммэт. Предпринимателлэр дьон наадыйар табаарынан аһынан-үөлүнэн тиһигин быспакка хааччыйа олороллор. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха сирэ, күнтэн күн.